Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 5, versikulo 15. Napudno ka kuma iti asawam, kat isulaeng ti pangibukbukam iti ayat mo. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nakaragragsakak, tanalpasan ti kalaysata. Agyaman na ka, gaputa iti kinaadumi ang nagaramkan ka. Siyak ti kinayat mo, Venus. Gaputa si ka tinakariknak, iti pudpudno a panagayat, Harvey. Katsapay la ko ma, tagbalin ka na pudno kanyak. Sapay la ko ma, tasyak lang ti pangibukbukam iti panagayat mo. Saan ka di ang nagkinaritan iti nadaag nga altar? Di ka madanagan, tatong palak day di akarik. Namnamaak day ta. Gaputa jak lakit di maaklon, o da sa bali pa'y apang ipaayam iti ayat mo. Apay ko mga aramidak ti kasta. Narigata naktupay ng pasungbat ken ka. Iso asaan ka madanagan, ta saan to ang mapasamak day ta apang panunutem. Talagang awanan. Awanan tinamnamak ka ni Venus. Gaputan alpasan ti kasarda ka ni Harvey. Iso nga ibaw ingmon iti sabali ti panagayat mo kini Venus. Nagrigat, Maylin. Tigayem mo ti inayat ko iti kastaunay. Kunak mo siya ti pilyan na. Ngam ni Harvey mo't gayam. Agbalin ka kumamot nga sports, Troy. Aklo naman ti pan nakaabak mo. Inaklon ko maten. Ngam agingay ta. Ni Venus lat tatipit-pitik ti pusok. Sapay la kuma. Taayatan ni Harvey ni Venus. Akas iti panagayat ko kankwana. Sapay kuma. Tasaan tong agbabawi ni Venus anak iasawa kankwana. No among la kuma. Nga agayatak matunay kan ka, Troy. Da ka di bagbagam? Ay, awan. Ikarkararag ko laangan, asapay lang kumatamalipata mo ni Venus iti kabiitan a panawan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kumusta ti biag ti bagong kasal? Nakaragragsakak, Maylin. No amom la ko ma. No kasano nga iparik na ni Harvey ti panagayat na kanyak. Imbag ka pa eh. Ngam siya. Aging gayta. Awan pa'y boyfriend ko. Adamot dagiti agar-aram kan ka. Apay adi ka pa'y lumaki boyfriend. Ay, awan ti magusto kadakwada. Napili ka nga taa. Nagsaumit jay saan anapili. O, si kanto pa'y. Makatawan tinapalabas. Sakbay anakapili ka. Ket patsak asa anak ang nagkamali ti pinilik. Nakasingsingpat ni Harvey. Among kadi, sana ko napalubusan nga agtrabaho. Kaya't na nga isulangan ti asikaswag, taison ti makamo iti amin. Anya, di agyan kalaangin iti balay? Wan, ket naragsakak nga agserbi ti asawak. Siya kun ti mga sikaso kadag iti amin nakasapulan na. Aywan, nagsarita kami itay kin ni Troy. Kat naibaga na, asikapay lang ang tipit-pitik ti puso na. Awanan maramidak, Maylin. Ni Harvey ti pinilik. Katrumbang nga aklunan nanday ta. Maasi akla ang kankwana gayam. Malipatan naktumat laang gayam. Saan kagaya mon asumsumbrek iti trabaho, balasang ko? Saan nanang? Itikas ta, sa anak matlang nga marigatan. Sa bagay no agtrabaho ka, malumton ang makasangput ka. Saan mon ang matrabaho dagiti dadduma at trabaho iti balay? Iso nga rod ako na ni Harvey nga agtagibalayak laangan, ta iso ti makammo nga agtrabaho. Kat, saan ka kadimot laang nga agbabawi ang nakiasawa? Saan nanang? Ngamin, nakasingsingpat kanyak ni Harvey. Dasaya at matgarud anak ko.
Amom ka di ano makitak a naragsak ka. Naragsakak mo ten para kan ka, anak. Agyaman na kada kayo, nanang. Ngamin, kanayon kayo nga da iti sibay ko. Gapotaday tatiin karik itiday di tatang mo. Nagkariak asaan ka abaybayan. Naimbag ngagsapam, Venus. Si kamot gayam ti masabat ko. Sa dino ti papanam? Mapanak makitsenda. Anya? Nusyak siguro ti nakiasawaam. Diyak pulos iparubos asika ti agpalingke. Sardangan na kumantroy. Awata mo ti panakapaay mo. Ibagbagak laang ti pudno. Ay, huwag gayam. Naragsak ka kadimot laang ang nakiasawa ka ni Arby? Saan ka kadimot laang agbabawi? Tapno ibagakkan ka ti pudno. Naragsakak iti sidong ni Harvey. Kan maragsaka na kapag serbiyak ti asawak. O sige, labasan ka pa'y. Amangan no ada makakita ka data. Kat sabali pa'y ti panunutan da. Hi, good morning. Ha? Sino ka? Siak ni Talia. Kabarbaro akatrabahuan niyo. Hi, Shakmat ni Harvey. Nice meeting you, Harvey. Kastakmat. Apay ka di nga inasit ganak. Ada ka di masapol mo? Mabalin ka di ti agpasurukan ka? Diyak namin masurutan ti ipapaaramid da kanya. O sige. Anya nga min day ta ipapaaramid da kan ka? Mabit lang ha? Taalaak dagiti ipapaaramid da kanya. Damag ko nga at dagaya man asawa ni Harvey. Sayang. Talaga ako rusunadak. No apay mat ngamin anala daw ti panagam amumi. Sapay la kuma. Takabaulak alabanan ti marikriknak para kan kuana. Kumusta ti trabaho? Okay lang, Matt. Makapabanog. Ngam no makita kan, mapukaw matan ti banog ko. Amang ano hinton madamdama. Adan sabali amang ikat iti banog mo ha. Ha? Sino kumangay, Matt? Amom ka di. Si kapay lang ti kapintasan a babae anam-amok. Bulaan nakman ako nakon. Walakit din. Aginanakan tagidasara kon. Apay, saan ka kadi mamati iti ibagbagak? Alawanan, mamati akon. Tapno awan mat makunkunam. Dayta man ti kayat ko ken ka. Hi. Pasensya ka no adak man nandito'y table mo. Apay, anya ti masapol mo? Kanayon nga nga awan kadwak amang mangan iti lunch. Mabalin ka di ti makikuyog kan ka nga ag-lunch? Pasensya ken. Sana ka rumrumwar nga ag-lunch. Sana kaya ti asawak. Isong agbalbalo nak. Kasta ka di? No kasta? Agbalo nak tulang arudan. Kat agsango ta amangan. Anya? Makisango ka kanya? Apay, dakas ka di? Wano, di na kaya't akasango. Ha? Saan matakasta? Angam, sige. Adakan ka. No kayat mo ti makisango kanyak. Apay nga takas la na asidag kanyak ni Talia. Makatkadlawa kon. Saan nga tamat? Sapay ko matasaan nga agpayso ti atap ko. Diyak kaya ti agbasol iti asawak. Diyak kaya ti masulisog iti sabali a babae. Gaputa diyak kayat a mapasaktak ti asawak. Agyaman nak, takayat nak akasango amangan. Apay kumamatasaan. Kunak ngamin no likliklikan nak. Apay kumaliklikan ka. Awan, amangan laeng no kayat nak aliklikan. Amom ka di, ada mo ka pala nga makita. Kat, adan na isang sangayan ariknakan ka. Anya?
Addan asawak, talya. Amok? Ngam, uray no kasta? Saan ang nagbaliw tiriknakan ka? Diya kaya tagbasol iti asawak. Ado di ta lalaking awan asawa na, mabalin mo apakirelasyonan. Jack maisuro ti pusok nga agayat iti sabali. Sikat ti ipitpitik ti pusok. Sana mabalin. Masakitan lakit iti asawak, numaamuan na daytoy. Oh, di isekreto ta? Saan ta nga ibagbaga iti sabali? Kamaudyanan na. Nagbaligi akmat lang anang gunod iti panagayat ni Harvey. Maragsakanak, gaputadan na pasamak kada kami. Nalakalang matgayam arasunan na ti asawa na. Imbaga na lang nga ag-overtime, kat pinalubusan nan adagos. Sigurado aday tanton ti kanayon nga irason na iti asawa na. Tunggal, agkuyog kami. Oh, apay asiririin ka pailaeng. Gaputay uray ka. Naturog ka kuman Sana ka makaturog no awan ka iti sibay ko. Anya lakit din ti asawa kaya. Ara, maturog ta nga roden. Nangan ka din? Wen, nanganakon. Iso maturog tan. Makaturturog akon. Nabanlogak. Talagang sana banlog ti asawak. Mayatan ti turog na. Saan na pa yan anariingan ti panagring ti cellphone na? Kita agmat no sino ti nag-text? Talya, mati naka-phone book. Basta agmat ti text na. Kaano kadimanan ama ulit. Tinapasamak ka data. Kailaw kan adakos. Agpaiso ka di daytoy. Uno, agtagtagay na paglang. Na iturad nak aliniputan ti asawak. Saan ka pumanaw, Venus? Pagsaritaan ta kumadaytoy. Nasulisog ak laeng. Iso apakawanan na kuma. Ulpud ka. Ayan dagiti ado akarim kanyak. Anya tinagkurangak. Apay aramid mo kanyak ti kastoy. Kagurgura ka. Aklone, nagbasolak. Basol ko. Awan tinagkurangam. Siyak ti ayan ti kamali. Ngamjak kabala na mapukaw ka. Pakawanan na kuma. Ibagam na niya ti rumbang aramidak. Tapno mapakawan naklaeng. Palubusan na kuma pumanaw, Harvey. Kaya't ko ti makapagpanunot iti nasayaat. Diyak kabala na makita ti rupa mitinal daw. Gaputa may palagipla ang ti pananggulib mo kanyak. Sige. Palubusan ka pumanaw. Ngam palubusan na kumamit amang sarungkarkan ka, ije balayo. Anya, naiturad ni Harvey, tinanggulibkan ka? Saan anak ka papati? Ngampud no, nanang. Ti awanan bain a lalaki? Katno namin ano anag kari kanyak, adi na kapagsangitan. Gaputa na solisog, nanang. Di na napanunot dagiti adu a karina. Kat, anya ti planom ita, anak. Mapakawan mo ka di ti asawa mo. Diyak amo, nanang. Diyak amo, no kabaalag pa'y apakawanan ti asawak. Ti awanan bain a lalaki? Naaramid nga kan ka ti kastoy? Diyak apon anya tinagkurangak. Apay naaramid na kanyak ni kastoy. Dinamag mo kumaa. Basta ti kinunana, basol na ti amin. Kat, anya nga rudan ti planom ita. Diyak amo gayam. Panunotag pa'y no anya ti rumbang aramid. Basta, no kasapulan na, at daak laang dito'y gayam.
Ang yamanak, Maylin. Nakaumayak. Tanadamag ko tinapasamak kada kayo ka ni Harvey. Kat, anyat ibagam. Babalawan na gaputay so ti pinilik. Saan mo takasta? Ngam ni Harvey ti babalawak. Kasano ang maaramid na kan katikasta. No siyak tinakiasawaam. Saan kan tupulos aguliban? Bayan na kamilat na mangurnos iti amin, Troy. Kidawag asaan kan amakibiyang. Sige, nuday tati ko nam. Kaya't ka lang ang makita. Kan kaya't ka akumustaan. Okay, aklang. Saan na kuman apakadanagan? Sige nga, Rod. Agpakada akon. Kat di mo kumabaybayan, tibagim. Ni Troy ti masabat ko. Ti awanan pain. Kaya't ka di asawan dayta, as sinarungkaran na ti asawak. Payman. Hoy, sa dino tinagapwam? Si Kamat Gayam, nagulib alalaki. Anya ti kunam? Tikunak, nagulib ka. Kat, gundawayam matan ti sitwasyon. Kaya't mo ka di nga agawan kanyak ti asawak. Kaya't kaadanugan, gapo iti inaramid mo ka ni Venus. Ngamtong palaklatan ti kayat na, abaybayan kayo amang urnos iti amin. Saan mo kuman agamdan nga agawan kanyak ti asawak? Napudno kan ka ti asawam. Isuan napudno ka kumamat kan kuana. Kat isula ang ti pangibukbukam iti ayat mo. Kumusta kan, Venus? Pangasim, tapakawanin na kuman. Kat agawid na ni balay. Panagkunam ka di. Kat kastala ang kalakati amin. Pagbababawiyak ti inaramid ko. Ikarik, saan to na maulit? Naaramid mon tinagpasulisog iti sabali. Iso apatsik ama aramid mon tumanan. Ikanakpay ko maiti maudi agundaway. Amang ipanagnak asaan ko nga ulitan. Tsaka mo, no kabailak pa'y timang pakawan kan ka, Harvey. Agurayak, aging nga mapakawan nak, Venus. Uray manupay atawan ti panaguray ko. Agurayak, basta mapakawan nak lakit di. Saan ko amay panamnamakan ka dayta? Ngam no mauray mo ang mapakawan ka. Nasaya at launay. Agyamanak, tainik ka nak itisang kabasit anamnama, Venus. Ket no bilang ta mapakawan nak to. Saan kon nga ulitan ti inaramit ko? Agbalinak ton anapudnukan ka. Ket sikalaang ti pangibukbukak iti ayat ko. Napudno ka kuma iti asawam, kat isulaang ti pangibukbukam iti pammatag kan panagayat mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 6. Mabiit ang mapukaw ti sanikwa anagunod iti sinasaor, kat mayarig iti silo amang iturongkan ka iti ngiwat ni patay. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok iti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagatang kumutla ang jay daga iti asidag ti karayan, iha. Mayat nga aramidan na swimming pool.
Pagkwartaan manen daytoy. Nagatang niyo ka di ti daga, dagiti mamirmiraot, at di naammo ti agbasa, mama. Jay ka di agnagan iti Doro, ti dakdakamater. Wansa. Dayjay ti agin lalaing, di na kayat nga ilako ti dagana. Nasaya ti jay, gaputapatad. Nalaklaka ti trabaho na. Pasemento laang, mabalinan a swimming pool. Nakama, madina mo ti agbasa day ti at tao. Nadlaw ko, idi nakasarita. Di na ammo ti sasawan na. No di na amo ti agbasa. Nalakala ang agawon ti dagana. Pakitaan nyo ngamin iti kwarta. Tapno maalo ko iyo amang ilako iti dagana. Hoy, lalaki! Kabagyam ka diti akin daga dito yapas. Saan, madam? Nila kay Doro ti aking kukuha. Amok anila kay Doro. Tidakdakamatak kat no kabagyam. Siguro, nga medyo adayon, madam. Apay ka di? Alukuyam amang ilako kanyak dito yapaset. Numaramid mo. Alaan ka akas trabahador ko. Trabahador? Anya nga iti trabaho, madam? Nagparamidak iti dakkel a swimming pool. May saka kadagiti trabahador ko. Swimming pool? Resort ka di? Jay agbayad ti umiaglangoy, madam? Siyempre, at the entrance fee na. May saka kadagiti agbantay iti swimming pool. Wow. Madi ka pa'y. Ada pagsweldo am. Nay, naisaruong ka mait baraw. Kuha, tata. Umayak lang makisarsaritakin ka. Kasta ka day. Ay kunak no adda importante nga ibagam. Importante mo't lang ti pagsaritaan ta, tata. Anya ayaday ta baraw. Ibagamon no importante ako nam. Di mo ka di kaya ti ado a kwarta, tata? Asino nga iti madi iti kwarta. Sa dino ti ayan ti kwarta ako nam. Kastoy na tata. No ilakom kini Doña Marcia ti dagam iti asidag ti karayan, adun to ti kwartam? Ibagak met ken kabarok. Ti kwarta maibaws. Ngam ti daga, uray makimat, dagan tulatta. Awan ti makaala. O anya, nakasaritam ka di day Doro? Uwin, madam. Kuna naman ta di na kano kaya ti kwarta, tamaibus kano. Ti kano daga, uray makimat, sana man ano? Imbagam kuma, ano pag negosyo na ti kwarta? Umado. Jay dagangay. Apay, dumakal? Sige, madam. Ibagak to day tano, agkita kami manain. Kasanon no saan kayong agkita? Ingka kidi jay balayda, tapno makitam. Sige, madam. Mapanak nga ro, di balayda. Agawam, tapno maadaan kay ti trabaho. Apay, di mo kayat ti agsweldo? Kayat ko madam. Mala, ikagumam nga ro, tapno adda pagsweldo am. Kimbag ta nasabat ka, nana. Ne, apay ka de, adda ka di masapul mo, Barok. Diyo ka di kaya tagnegosyo, nana. Ay, anya kumaan negosyo, Barok. Kumporme ang negosyo, mabalin mati story, di balayo. Masapul ti dakkel apuunan no istor, Barok. Tapno adda pagpuunan nyo. Ila ko yun ti dagayo kini Doña Marcia. No malugay, di sayang pa'y ti daga. Apay kumamalugi ngay, nana. Adapan nakalugi ti negosyo. Kan saan mi nga ilako ti dagame. Anya ti madamag, naalokoy mo ka di, ti agin lalaeng. Ay, agpada namat nga agasawa, di da kayat ti kwarta, madam. Kayat da jay dagada. No di na kayat tinasaya at asaritaan, at daramidan ta, tapno mapilitan amang ilako. Anya rita, madam? Mapanyo bot-bot ngan,
Total, awan na muna. Di na mo ti mapanagriri iti masaknan, tawan kwarta nga aramatan na iti abogado. Anyang iti aramidan mi, madam? Addan to kakaduam. Mapan kayon to, ije balayda. Ikan kayo iti kwarta. Pagpirmaan nyo iti blanco a papel. Kasukat ti itadyo a kwarta. Angam kasanon nga agdaro, madam. Iso nga rod, abot-bot nga nyo kunak. Pangtaan nyo, tapno agbutang. Lakay, ada sumungad a nakamaskara. Nay, adan sakat dakas apanggap dagita Agsagana ka. Taimbaga iditi anak mo nga aramidan ta. Sige. Ikaabil ko ti cellphone iti asidag. Ibijok ti aramidan dagita a nakamaskara. Saan kang agpadlaw? Idisumday ta pang video mitayan ti paladpad ti tawa nga damasetas na. Tapno saan da amadlaw? Wen, ikaabil ko na. Adaytan, saanan amadlaw talalingdan iti masetas? Nakayat mo ti ado kwarta. Pirmaam ti baba ti blanco a papel. Apay kumapirmahak day ta a papel. Saan ko nga mo ti agsurat? Amo mo ti agsurat itinagan mo. Tagbut-butos ka mat. No di mo pa'y lapirmaan. Adadakas ang mapasamakan ka. Anya ko matidakas ang mapasamak kanyak. Awan mo't ti basol mi kada kayo. Awan basol mo no pirma ka. Ngam no di mo pirmaan da ito'y. Adadakas ang mapasamakan ka. Ala, agpirma kan. Tadapay kwartam. Diyak kaya ti agpirma. Nalipatam sama tamay may sa tibiyag mo. Utangak day tamay may sa biyag mo no natangkan pa ilang day taulam. Lakay, pirma amon, tamagan niya ti aramidan dakin ka. Itian niya aga po apirmaak ngay. Pirma amon, tapno pumahanaw dan. Napirmaan na kadi. Adda kadi mo la nasaya at abunga timparamid ko kada kayo. Good news, madam. Nalpasan timparamid yo. Nagsayaatan. Adamot gayam amom. Ita, boss, tiyawag mo kanya. Saan, madam? May mayat no boss. Ariglado, boss. Anya nga iti sumarunong nga iparamid mo. Awan pa ita. Awagan kanto no addamanan ipaaramid ko. Adto'y titangdan mo. Wow! Agyaman boss! Basta natulnog ka kanya. Adupay timagimulam. Agtong palak iti amin nga iparamid mo, boss! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Saan mo agar-garawan day ta kwarta? Ang mga no adama di aplano da kadata. Sigurado nga adda kayat dagiti managdakdakas. Ay, anya itati aramidan ta. Ang mga no delikado ta ditaw Padasag ngayon man iti kabagyak nga bugado. No apay mo't nga dakas to'y pasamak. Mala, sikat ti makamaw. Ay, maburbur siya anak iti napasamak. Apay ablangko a papel ti impapirmada. Ala agtin videok, ta ipakitak iti abogado. Intang arudain, sakbay nga dadakas ang mapasamak kadata. Mangtangdan kayo iti abogado ang mga ramit iti deed of sale. Nakapirma matan di ignorante alakay. Ignorante at talaga iha. Dayta ka ti pagdaksan ti ignorante kanawan kwartana. Malas dalaang, mama. Swerte tayo nga. Numalpas amin a papeles. Maarami dan di pagkwartaan a resort. Waniha. Ay na, nagpintas tungatan no addan resort ijay. Addan to hotel kan restaurant. Nalatak tayon to, gapo iti makuna a resort. Adon to ti umay a turista.
Lakit di ha? Anyan ang nagmayat numalpas to. Nagpintas to abuya iti asideg iti karayan. Mas daaw to dagiti pobre, no makita danto ti pagbalinan ti dagada. Awan to na ang dudan mo nga aglognak iti kapitakan. Saan to nakapitakan? No di kat napintas to ang marmol a paglanguyan dagiti turista. Anya ka diti maipay ko kada kayo, Uncle, Auntie. Adda nga min imay ijabalay anak ka maskara, atorne. Anya tinaramid da ije balayo, Auntie. Pinilit na pinagpirma nila kay ko iti blanco a papel. Pinirmaan nyo ka diti papel, Uncle? Kapilitan tapinangtaan dakmait atornay. Saan ang mabalinday ta? Makaswan ti mga ramid iti kasta. Apay ngay nga tanga inaramid da jay atorne. Ti atap ko, kat amangan no adda kayat da atagikwaan asan ni kwayo. Nagpapirma da, tapno aramaten da, akas pamalubos yo. Kasta ka di atorne. Anya ngay ti aramiden may. Iwan-wan da kami iman. Ay, Awan ka diti amo yung aginteres iti sa ni kwayo, Auntie? Ada mangal alo ko amang gatang iti daga may ngam saan may akayat. May sa dayta ang makagapo. Dayta igam yung a video, dakkel nga ebidensya ang napilitan kayo lang ang nagpirma. Sige, siya kon ti makam mo. Nakasawayo ka din ti gayam yung abogado, Mama? Napan ka no ijay abroad. Padasag ti mangkita iti sabali a matangdanan. Engkay nga rod mangkita iti mga ramid. Tapno marugyanan ti proyekto. Mapanak to, iha. Sayang tanapan mo't gaya man ijay abroad ti gayam ko. Adumat dita ti matangdanan nga abogado. Basta da kwarta, awan problema. Pagsayaatan ti ado ti kwarta na. Mabalin abayada nida. Iso nga rod nga gunay kayon, Mama. Tapno marugyan tayon, ti arapaap tayo a resort. Naimbag abigat mo, atorne. Umay kuman amwan, no anyan ti aramidan may. Binagaak amin nga amok nga abogado, Auntie. No asino man ti mga ramat iti pinirmaan ni Uncle Apapeles, kaawatan nga iso ti mastermind iti napasamak apamutbutan. Kasta ka di, atorne. Saan kami ka di amay sagmak? Adda mensahe kadagiti padak nga attorney. Ano asino man ti mga ramid iti ipaaramid na, kaawatan a kasabwat. Maamuan tayo ita no asino. Amang ano ti matla ang imbagami kang ka nga atap mi ti akin aramid. Iso ti pasipsiputan mi, Auntie. No mairwar na tinapirmaan a papel, kaawatan nga iso. Agsubsubalit kami to, atorne. Sapay ko tama amuan no asino ti managdakdakas. Mama, apay akas ta tila ngayon naggapo iti abogado? Oh, sinalbag dagi jay nga abogado. Di dakat kayat ti kwarta kon. Pagkunaan nyo, adida kaya ti kwartayo? Kasano, kat idim pakitak ti papel, kat ibaundak iti sabali. Isuman matlangan ti inaramid ti simmaruno anapanak. Mano tinapanan nyo? Hayam mo pa yan. Ha, masurunak. Abogado nga tadagi jay. Di da nga rod kaya ti kwartayo ako na yun, no kasta, Mama? Talaga? Iso mapanak to iti sabali nga ili. Imposible nga awan mayat ang mga ramid iti ipaaramid ko. Naduktalanan no asino tinangbut-butang kada kayo, Uncle. No agdarom kayo, dakkel ti ebidensyayo gapo iti video. Saan kami nga ta maabak, atornay? Tinapirma am apapel, pinitsuran ti may sa agayam ko. Saan da ang makalibang? Awan kwarta mi, inuagdarom kami. Nanayunan pa ikit di ati nagreklamo kadakwada. Ta saan laang ada kayo tilinuko da. Kasta ka di atornay. Ay, sinasaor nga rod ati imbak nang da. Wan, Uncle.
Ado akaso itati sangwanda. Amangan numaungaw metla ang tikinabak nang da. Tasubyan dagiti linuko da. Aniyan akinadakas. Gapulang iti sanikua. Maiturid da ti mangluko iti padada at tao. Engkay agpakawan ka dagiti tattao anang idaron kada kayo mama. Tapno saan kayo mabalod? Nagpakawanak, iha. Ngamdi da kayat. Ipabalod da kano, tapno gunggunak. Mama. Pagbababawiyak ti amin, iha. Ngam naladawan. Di mo tagikwaan, ti di mo kukwa, tasikan tumutlaang ti madaksan iti odina. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Sound Effects, Jonah Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.